Malem mangkèn ca'èpon ulama ka'dinto nèka dianggap malem nuzulul Qur'an. Sè ka'dimma nuzulul Al-Qur'an ka'dinto nèka dhâbuna ulama, seperti halnya èdhâbuwâghi sareng Deb Al-Bugha dâlem napa ka'dinto nèka Al-Itqan fi Ulumil Qur'an. Jhughân napa ka'dinto nèka èdhâbuwâghi jhughân sareng Manna'ul Qattan dâlem Al-Itqan jhughân. Beliau adhâbu bahwasanya ulama ka'dinto nèka para' sapakadhâ bahwasanya Al-Qur'an nèka ètoronnaghi neng malem 17 ka'dinto nèka. "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Allah Ta'ala nurunaghi Al-Qur'an ka'dinto nèka neng bulan Ramadan. Ca'èpon ulama, bulan Ramadan ka'dinto nèka diturunkannya Al-Qur'an èngghi ka'dinto nèka malem 17, èngghi ka'dinto malem mangkèn panèka. Sabhendherra tangghâl 17 ka'dinto nèka bukan hanya nuzulul Qur'an panèka, melainkan juga banyak kejadian-kejadian sè menggugah hati kita sebagai umat Islam, sè membuat kita umat Islam ka'dinto nèka harus asyukur dâ' hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antarana mungkin sè bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan padâ onèng sadhâjâ. Waqa'ati Badrin. Bâdâna Perang Badar èngghi ka'dinto nèka neng tangghâl 17, cuman neng sèyang arèna. Sabhendherra mon èkèr-pèkkèr, napa ka'dinto nèka Perang Badar ka'dinto nèka sè jumlana 313 orèng umat Islam, amoso 1000, artèna sèttong bhândhing tello'. Nèka lo' seimbang, sih, lo' seimbang. Tapè bi' Allah Ta'ala èparèngè kemenangan. Tapè bânnya' sabhendherra perang-perang laèn ka'dinto nèka, umat Islam nèka jauh di atas itu. Umat-umat Islam ka'dinto nèka seperti halnya Perang Mu'tah. Umat Islam ka'dinto nèka hanya berjumlah 3000, amoso 200.000 pasukan Romawi ka'dinto nèka. Mon ètong-bitong, 3000 amoso 200.000, sèttong bhândhing sekitar 80, 70 orèng nèka. Lo' maso' akal jhâ' mennang. Cuman kenapa Perang Badar ka'dinto nèka yang sangat diunggulkan? Kenapa Perang Badar ka'dinto nèka yang sangat, napa ka'dinto nèka yang sangat berpengaruh di antara umat Islam? Bahkan Rasulullah ka'dinto nèka mengatakan bahwasanya ahli Badar ka'dinto nèka èsapora kabbhi. "If'alu ma syi'tum fa innakum qad ufu." Bahwasanya sampèyan itu silahkan melakukan apa saja, sampèyan nèka èsapora. Orèng sè menyaksikan Perang Badar nèka èsapora bi' Allah Ta'ala ka'dinto. Anapa? Ca'èpon sebagian ulama bahwasanya Perang Badar ka'dinto nèka diabadikan. Pertama, dikarenakan Perang Badar nèka Rasulullah langsung hadir neng peperangan itu. Sè nomor dua, Perang Badar ka'dinto nèka diabadikan polana tangghâlla ka'dinto nèka padâ sareng napa ka'dinto nèka diturunkannya ayat Al-Qur'an, yaitu pada tangghâl 17 ka'dinto nèka. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Melihat terhadap Al-Qur'an ka'dinto nèka, lho. Al-Qur'an ka'dinto nèka kalamullah al-munazzal, al-qaim, ad-daim. Kaulâ mangkèn ka'dinto nèka ngajhârraghina, anapa, Ki? Abahasa hal sè mungkin membuat sampèyan ka'dinto nèka moter otek sakonè'. Kan lakar kaulâ nèka senneng moter otek ka'dinto nèka. Kadhâng, karena kadhâng, ghi, kadhâng santrè ka'dinto nèka terrona amal nèka maso' sowarghâ, amal nèka maso' sowarghâ, dâ' nèka sè sempel-sempel, lo' senneng mon kèr-mèkkèr. Bukti kenapa bahwasanya santrè ka'dinto nèka lo' senneng kèr-mèkkèr, pelajaran usul bân pelajaran mantik lo' èkasenneng nèka, lho. Nèka bukti bahwasanya na'-kana' nèka lo' senneng mèkkèr ka'dinto nèka. Al-Qur'an ka'dinto nèka adalah kalamullah al-munazzal al-qaim. Dhâbuna Allah Ta'ala yang diturunkan ke Nabi Muhammad ka'dinto nèka. Nèka Al-Qur'an ka'dinto nèka. Cuman, apa sè èkoca' kalamullah ka'dinto nèka? Sè èdhâbuwâghi sè èkoca' kalamullah nèka ètafsir bi' ulama èngghi ka'dinto nèka ilmullah. Pangataowanna Allah Ta'ala. Allah Ta'ala onèng. Paonèngnga Allah Ta'ala nèka sè èkoca' kalam. Bânnè pas dhâbu kadhi kaulâ bân padâ panjhennengngan malem mangkèn kaulâ dhâbu nèka, lho. Bânnè nèka sè èkoca' kalam, melainkan ilmullah, ca'èpon ulama. Oleh karena ka'dinto, Ahlus Sunnah wal Jamaah mengatakan bahwasanya Al-Qur'an nèka qadim. Beda dengan Mu'tazilah yang mengatakan bahwasanya Al-Qur'an nèka anyar. Waktu itu dipelopori oleh Khalifah Ma'mun, sampai orèng ka'dinto nèka dipaksa untuk Al-Qur'an nèka anyar. Di antara sè maso' penjara ka'dinto nèka adalah Imam Ahmad bin Hambal, dikarenakan ta' mau, ta' kasokan untuk mengatakan Al-Qur'an nèka qadim. Cuman Imam Syafi'i mengatakan napa ka'dinto nèka tauriyah. Tauriyah mengatakan hadhihi napa ka'dinto nèka hadis. Arè anyar, imma Qur'an sè bâdâ è ajunan kaulâ bân panjhennengngan, imma astana nèka. Mon Al-Qur'an sè bâdâ è ajunan kaulâ bân panjhennengngan hadis. Cuman mon Al-Qur'an sè ka'dimma kalamullah, èngghi ka'dinto nèka qadim ka'dinto nèka. Karena Al-Qur'an ka'dinto nèka qadim, maka Mu'tazilah itu aghâbây dalil. Mon kèng lakar Al-Qur'an qadim, arapa neng Al-Qur'an ma' bâdâ carèta tentang Abi Lahab? Abi Lahab qadim apa anyar? Dhâddhi dalil Mu'tazilah ka'dinto nèka maso' akal. Hebat lakar Mu'tazilah itu, lakar la mengandalkan akal lakar. Mu'tazilah itu mengatakan bahwasanya Al-Qur'an ka'dinto nèka hadis, qadim, hadis anyar, dikarenakan menceritakan perkara-perkara sè real yang terjadi pada saat itu. Menceritakan seperti halnya Abu Lahab, abahas tentang masalah perang Badar. Kabbhi itu dibahas di dalam Al-Qur'an. Otomatis Al-Qur'an itu baru. Itu dhâbuna Mu'tazilah ka'dinto nèka. Cuman, Mu'tazilah nèka loppa bahwasanya Al-Qur'an yang dimaksud kalam itu adalah ilmu Allah. Sè cipta'aghi Abu Lahab nèka sèra? Allah. Sè menolong neng perang Badar, sè cipta'aghi perang Badar ka'dinto nèka sèra? Allah. Otomatis Allah ka'dinto nèka la onèng lambâ'-lambâ' ghi' zaman azal la onèng bahwasanya Abu Lahab bhâkal bâdâ'â. Dhu lagghu' bi' engko' ètoronnaghina ayat tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Lah ka'dinto nèka ayat sè ghi' ka'dinto nèka sudah ada, zaman lambâ' nèka sudah ada. Ghi' masana azal. Hal ka'dinto yang tidak dipikirkan oleh Mu'tazilah ka'dinto. Bân Al-Qur'an, bukti bahwasanya Al-Qur'an itu bukan hanya mengabarkan perkara-perkara yang real, perkara-perkara sè bhâkal dâteng pun bi' Al-Qur'an èkabâlâ. Ahlu sowarghâ ka'dinto nèka atanya dâ' ahli naraka ka'dinto nèka. "Qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa, fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa?" Kami ahli surga itu sudah tahu, sudah merasakan terhadap napa ka'dinto, sudah merasa janji-janji Allah benar-benar nyata. Artèna, orèng penduduk sowarghâ itu merasa janjina Allah nèka lakar la ongghuwân. Apakah kalian ahli neraka itu merasakan janji Allah ongghuwân? Ahli neraka menjawab, "Qalu na'am." Ila akhiril ayat. Dâri ka'dinto nèka Al-Qur'an mengabarkan sesuatu yang apa ka'dinto nèka yang belum terjadi pun bi' Al-Qur'an ka'dinto nèka èkabâlâ ka'dinto. Moso' sekarang, lambâ' ghi' zaman Rasulullah la bâdâ orèng è sowarghâ? Tadâ', kan? Orèng naraka jhughân tadâ'. Dhâddhi Al-Qur'an nèka mengabarkan sesuatu yang akan datang. Itu dalil ca'èpon ulama ahlu sunnah bahwasanya Al-Qur'an itu qadim. Nèka lho. Sabhendherrâ nèka pembahasan ta' cocok dibahas sih. Artèna pembahasan canggih buru moter otak sakonè'. Kalèro sakonè' sampèyan dhâddhi Mu'tazilah dhâggi'. Otabâ dhâddhi napa? Dhâddhi napa? Khawarij. Mangkana bi' ghulâ kabâlâ, nga'-sènga', jhâ' sala paham oca' ghulâ. Tako' sampèyan nèka kalèro dhâggi', pas kalowarra dhâddhi Mu'tazilah nèka dhân-bâdânna. Mangkana bi' ghulâ nèka ngajhâri poter, apa, napa ka'dinto nèka ngabâlâ nèka moter otak ka'dinto nèka. Lah, ka'dinto nèka adalah Al-Qur'an. Bahkan Al-Qur'an ka'dinto nèka mengabarkan sesuatu yang tidak pernah diketahui oleh orang lain. Nèka termasuk i'jazul Qur'an. Nèka termasuk mukjizat Al-Qur'an. Bukti bahwasanya mukjizat Al-Qur'an itu adalah sebagai mukjizat. Al-Qur'an itu aghâbây kabhâr, mengabarkan sesuatu yang bahkan tidak pernah diketahui oleh orang lain. Buktèna ka'assa. Walid bin Mughirah. Onèng Walid bin Mughirah sampèyan? Hah? Lo' onèng, nyi? Duh, calaka' nèka. Walid bin Mughirah ka'dinto nèka rèng seppona Khalid bin Walid, nyi. Nèka lho. Walid bin Mughirah ka'dinto nèka adalah salah satu, napa ka'dinto nèka, orang yang sangat benci terhadap Rasulullah. Salah satu orèng sè sangat bâji' dâ' Rasulullah ka'dinto nèka Walid bin Mughirah. Walid bin Mughirah ka'dinto nèka, napa ka'dinto, èbhâjâr untuk membuat tandingan Al-Qur'an. Membuat tandingan Al-Qur'an, ghâbây kakè bahasa sè bisa menandingi Al-Qur'an. Kemudian ketika Walid bin Mughirah ka'dinto nèka mèrengngaghi Al-Qur'an, Walid bin Mughirah nèka posang, tsumma nadhar è dâlem Al-Qur'an kasèl. Tsumma nadhar, kèr-mèkkèr, dâ' remma rèya sè terro bisa makala Al-Qur'an. Tsumma abasa wa basyar, kemudian dâina nèka mengkerut, sè mèkkèr ka'dinto nèka sampè' mengkerut. Tsumma adbara wastakbar, lastarèna mengkerut ka'dinto nèka la ta' nemmo kèya. Cara untuk makala' Al-Qur'an. Arè engko' bi' orèng èbâjâr untuk makala' Al-Qur'an. Nèka lho. Èbâjâr untuk makala' Al-Qur'an. Tapè engko' lo' lem mampu rèya. Sapa, Pa? Walid bin Mughirah itu sudah yakin bahwasanya Al-Qur'an ka'dinto nèka bânnè dhâbuna manossa. Mangkana Walid bin Mughirah ka'dinto adhâbu, "Ma huwa bikalamil basyar." Al-Qur'an itu bânnè dhâbuna manossa ka'dinto nèka lho. Walaupun demikian, karena mata hatinya ka'dinto nèka tertutup, summun bukmun umyun fahum la ya'qilun ka'dissa. Walid bin Mughirah teppep usaha dâ' remma sè terro makala' Al-Qur'an, lo' bisa. Lo' mampu ka'dinto nèka lho. Akhirnya, Walid bin Mughirah itu nyari celah. Arè mon èkoca' manossa lo' kèra. Akhirnya ngoca', "In huwa illa sihrun yu'tsar." Arè sihir, arè. Muhammad tokang sihir, arè. Karena lo' mampu makala' Al-Qur'an nèka lo' mampu. Walid ibnil Mughirah nèka lo' mampu makala' Al-Qur'an, akhirnya Walid ibnil Mughirah nèka sareng Abu Jahal nèka nyewa orèng. Nyamana Musailamah. Apa tao bâdâ sè adhâbu Musailimah. Terserah mau sè kamma sampèyan, lo' èharkadi bi' ulama nèka. Yang penting dhâbu dâ' nèka. Ghuru kaulâ bâdâ sè maca Musailamah, bâdâ sè maca Musailimah. Kidin budina insyaallah sampèyan onèng Musailimah Al-Kadzdzab kasala. Èpakon nyaèngè Al-Qur'an. Akhirnya Musailamah nèka ngarang Qur'an. Napa? Menyaingi "Alam nasyrah laka sadrak." "Alam nasyrah laka sadrak." Ingin menyaingi ayat ghi' bhuru, Musailamah ka'dinto nèka nolès apa dhâbuna ka'dinto nèka, ca'na Musailamah. "Ad-difda', wa ma difda', wa ma adraka ma difda'." Difda' nèka onèng sampèyan. Difda' ka'dinto nèka sè ca'-lonca'an è anu kasala. Kata' kasala. Dhâddhi ingin menyaingi "Alam nasyrah laka sadrak", ternyata èsaèngè kalabân kata-kata ad-difda'. Ad-difda', apa kata' jiyâ? "Wa ma adraka ma difda'." Marèna ka'dinto nèka ingin menyaingi ayat "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Ingin menyaingi ayat ka'dinto nèka Musailamah ngarang, "Al-filu mal fil." Ghâjâ, apa jâ ghâjâ? "Al-filu hayawanun kabir." Ghâjâ jâ hayawan sè rajâ. Make ta' èkabâlâ la onèng nèka. Masa' bâdâ orèng kor bisa nèngalè ngoca' ghâjâ kènè'?